Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB nénten wantah nyuguhang sesolahan seni budaya. Nanging kaanggén jalaran majeng industri kecil menengah, IKM, ri sajeroning masarang produk-produk lokal berkualitas. Pamekas ring PKB kaping 46 pacang kabungkah ring tanggal 15 Juni antuk nyarengang 151 IKM sané ngamiletin pameran. Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Bali I Wayan Jarta ngwedarang anutin hasil kurasi olih Dekranasda Provinsi Bali, Disperindag Provinsi Bali, Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, miwah Dekranasda Kabupaten Kota sajebag Bali, PKB kaping 46 warsané mangkin pacang kamiletin olih 151 IKM prajin. Inggihan penyatusan IKM inucap rauh saking produk perhiasan emas perak wénten 18 IKM, produk tenun 43 IKM, produk aneka kerajinan 44 IKM, miwah produk kerajinan sané lianan 46 IKM. Para IKM puniki pacang nagingin pameran ring PKB sané kamargiang ngawit tanggal 15 Juni kantos 13 Juli warsa 2024. Ring pamargin rapat penetapan peserta pameran kerajinan PKB warsané mangkin, magenah ring ruang rapat Gedung Gajah, Jayasaba, Denpasar, PJ Ketua Dekranasda Provinsi Bali Nyonya Doktor Gigi Ida Mahendrajaya nugesang, yéning PKB sané mamargi nyabran warsa puniki nénten wantah pinaka selah anggén nyobiahang sesolahan seni budaya, nanging taler galah anggén para prajin lokal ring sajeroning nyobiahang hasil karyaipun majeng kramané, inggihan dalam wiadin dura negara. PKB dahat kabuatang pinaka pangupaya anggén nglimbakang tur nglestariang kerajinan khas Bali. Winata, Bali Post, nguningayang.